Hola, hola, un pequeño vlog. Vamos hacia el rancho de mi papá. Vamos a tener una pequeña lunada. Y pues decidí hacer un videito por si gustas acompañarnos. Vamos a hacer una pequeña cama allá atrás. Vamos a bajar todos los asientos porque vamos a ir pues, toda la familia y pues nada más son 2 camas. Así que nos vamos a quedar afuera a ver cómo nos va. Nos vamos a preparar con muchas colchas para que no esté tan duro. ¿Ya me estás lista, Lu? Sí. Tu cobija y vámonos. El rancho de mamás. Bebé, ¿tú también estás lista? ¿Estás lista? ¿Sí? Vámonos al rancho, mira. Traigo mis botitas. ¿Sí? Oh. Let's go. ¿Cuánto lleva? ¿Listos? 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 He comprado tu medio. Ok, ya vamos rumbo al rancho. Allá están los demás en otra camioneta porque no cupimos con tanta tontada que estamos llevando. Y vamos a pasar por panecito. Y estoy juntando florecitas antes de que se vayan a secar porque ya el tiempo de las lluvias ya se terminó. Sí, es Karina, güey. Ya llegamos. Te lo juro que yo primero pensé que si hablabas de... Chéquense la luna. Está tan hermosa, parece el sol. Y yo esperaba ver bebés. ¡Benji! Hola, nena. Pero pues, ¡Benji! a ver, Ana, ¿nos puede mostrar los elotes que estamos tratando de comer, no? Padrino en la playa, güey. Este está bien tiernito. Se supone que tienen una bebé. Este está bien tiernito. Antes de que me olvide, aquí está nuestro ramito que hicimos. Huele delicioso. Y también no por nada, pero se ve muy chulo. Acá. Pinche trasero en el piso casi. ¿Cómo le hacen? ¿Quieres elotito? Tan chiquitos de aquí. ¿Quieres nada más jugar con él, verdad? Mírala. Es que la tienes que enseñar. Mírala. Híjole, aquí salió el tiernito, Karina. Ese que agarró pues más duro que agarró y No, pues eso No, también se está ve bien tierno. tiernito. ahí está un boleto. Ahí también. Es como tu mamá, que no se quieren enmugrar ni nada. Se lo damos y no le hace, no, le hace las manos así, no quiere. Quiere que le den, pero no lo quiere agarrar sola. Bueno, pues dicen que vamos a hacer una fogata y yo nada más estoy esperando. Ya estoy preparada con una cobija grande. Que dicen que vamos a hacer una fogata ya. Bebé, diles, vámonos a la fogata. ¡Ay! Yo traje crema para los elotes y no hay tampoco. ¿Están quitando tu galletota? Que la suelte. Ay, todos tienen tu galleta. Chulao. ¿No se inventa? La vuelves a hacer esa tirada para que veas, ¿eh? Ya estamos en la fogata. Somos los primeritos en llegar aquí. Ay, qué rico se siente, qué bárbaro. Y acá vienen despacito, pero vienen. ¿Puedes comer eso? Ay, ¿Quién no, dijo pero- que tú puedes Pero comer? se siente frío, aunque estemos aquí. Sí. Ya voy, mija. Espera. ¿Quieres hacer de bombero? Bueno, ya nos vamos a dormir. Estamos en nuestra camioneta. Tenemos como 8 cobijas. A ver si no nos hace mucho frío a la noche. Buen día, buen día. Pues ya nos despertamos. Aquí estamos haciendo tarea. Karina apenas llegó. Vamos a ir a navegar un poco allá atrás. Uy, aquí está Willy siguiéndonos. Y vente, Willy, córrele, Willy hermoso. Nos subimos a la motito. Y hola, baby sol.
¿Te gustó, nena? Sí, baby, soy. ¿Sí te gustó, mira? Listo. Mira esa piedra. Oh, nice. Mira esta piedra. Mira esta piedra. ¡Vámonos! Ya. Hola, bebé. Ahí está Willy, no se raja. Qué ricas paletas. Ya nos vamos nosotros, se van a quedar aquí estos. Bye. Paletas. Ya está, pues ahí nos vemos al rato, pues. No le puedes. Porque al rato